Not all of the nobles made it out alive. Otto, is now a good time? It's not a bad one. How's Jill doing? Oh, she's been better. Ty is making sure she gets the rest she needs. Good. Any word on Kupka's movements? Vivian's doing what she can to try and track him, but she's feeding on scraps. We've sent ours out to the Cursebreakers and our other friends in the West, asking them to keep their eyes peeled for anything unusual. No leads yet, but it's only a matter of time. Right. Let me know when you find something. There he is. All right, Clive. Still busy saving the world. Mid. When did you get back? Just now. What about your studies? Adjourned. Since Hugo Kupka invaded Rosaria. All the canvass in uproar about it. He's gone mad. He's turned rogue. It'll be us next. You try concentrating with all of that. All right. You win. How long will you be staying this time? Dunno. A while, most likely. Any road, while I'm here, I was hoping you could do us a favour. Mid. You can't just expect me to... Please, oblige her. While we are busy tracking down Kupka, you should have a little time to spare. Professor! Now there's a face I haven't seen in a while. Shouldn't you have it buried in a dusty old tome? I did, till a familiar trill pricked my ears. As ever, your exuberance is a breath of fresh air, which successfully scattered the painstakingly assembled fragments of my thoughts. I'll take that as a compliment. Well, Clive, you heard the Professor. So, I'll meet you in the storeroom when you're done. Wait, hold on! Breath of fresh air? Bloody tempest, more like. Oi, Otto, you got my gill? Huh? What are you on about? My fee for bringing Mid across. She said you were paying. That little... The storeroom, was it? I wonder what Mid's plotting. Shouldn't you be getting some rest soon? You took your time. I'm a busy man, Mid. I'll get to the point then. I want to turn the room down there into a workshop like the one I had at Dad's place. Mid, you've only just come back. And I've been thinking about it for a while. Dad said I had a knack for engineering. Told me everything he knew about it. Then sent me off to Canva to learn everything he didn't. That was his dream for me. That one day I'd put my studies to use for the good of the cause. But I'm helping no one stuck at school. I've studied enough. It's time I put my knack to work. I know that I can help the people here, and I want to do it. Well. If Sid could see you now. All right? I'll tell Otto you'll be staying. I knew you'd say yes. Which is why I wrote up a list of jobs for you. For me? Who else? What do you want me to do? First things first, I need equipment and materials to start making my own. There's the designs for the stuff I need, and the stuff it needs smithing from. The other materials I can work myself. Just need a generous benefactor to lay them on for me. Apart from the wood, I'll need a carpenter for that, but I can just borrow yours. Is that everything? For now. I'll let you know if I need out else. Where to start? Materials and tools. It's Karen and Blackthorn.
little uns have been up to their old tricks again. Jill looked white as a sheet when we brought her. Was wondering where you got to. Mid's back from Canva. Have you seen her? Just now. She's planning to set up a workshop in the stores and ask me to buy her some materials. Here's the list. Cap. Think you can find everything on there? This lot. Wouldn't be much of a trader if I couldn't. Excellent. As for payment... It's paid. 100 times over by what that girl's done for us. If it weren't for her filters, we'd have naught to drink but blight water, and that would have drained the life out of us long ago. Indeed it would. I'll send the stuff on to Mid when it comes in. Thank you, Aaron. Blackthorn, you busy? What's it look like? I have a commission for you. From Mid. She requires certain tools. Do you think you can make them? Bloody hell. What's she planning to build with this stuff? An airship? I'll see what I can do. My thanks. And Mid's, no doubt. That just leaves the carpenter. Let's see if Bardolph's available. Clive. Summer storm, that one. Saying for you, dear. Should last you a good while. Yeah, that should do you. And? It's all right. See, there's nothing. With a good oil in this. Should be enough to keep it. How do, Master Sid? Bardolph. Mid's looking to build a workshop in the storeroom, and she needs the aid of a skilled carpenter. So naturally I thought of you. Well, I'd love to help the young miss, however, but I'm afraid I got my hands full just keeping this place afloat. I'd gladly spare Mid all the time I have, but... I see. It don't have to be me, though, does, you know, the one over at Martha's Rest. Bernard, was it? That's right. And he is a friend of the cause. I'll ask Martha if she can spare him. Thank you, Bardolph. Least I could do.
Clive, what brings you to the rest? Our home finds itself in need of an extra... I don't mind if he don't. We're all friends here, aren't we? Thank you, Martha. Do you know where I might find him? He went up to Cressida on business. No idea what, mind. Place is a ruin. Far as I know, he's still there. I'll look for him there, then. Fly, Ambrosia. If it ain't the lad who saved my life. You do, Bernard. Martha said I might find you here. I have a proposition for you. Proposition. Do you now? Building a workshop, you say? Well, that beats tacking boards to bridges, sure enough. And if Martha didn't mind me being gone a while, then neither do I. That's the spirit. I couldn't ask a favor, though, could I? Before we go? Of course. Well, that there is Cressida, where I grew up. Ain't much left of it now, though. Except my parents' graves. But I came up here hoping to visit. I even patched up the bridge. But you're a dab hand when it comes to dealing with beasts and bogles, ain't you? It's the least I can... Bye. This shouldn't take long. Stay down! It's over. Nice try. All yours, Torgal.
บ้านมีศัตรูเยอะจังวะโอ๊ย That should do it. You made short work of that lot. Thank you, son. Now my folks can rest in peace once more. How long is it since the village was abandoned? Oh, people started packing their things after the duchy fell. Between the Blight and the Imperials, you just couldn't make ends meet. Must be nigh on a decade since the last wagon left. Though it may as well have been a century, looking at the place. This isn't the Cressida I remember. I'm sorry. Ah, don't be. Can't live in the past, no matter how nice it might have been. Soon as I'm done saying a prayer for those that raised me, it's on to your hideaway. I'll meet you there. That should take care of Mid's little list. Better head back before she thinks of anything else. I'm sorry I ain't been back to see you in so long, but I got some news for you. I'm to be wed.
ฟันเราก็ขาวแค่นั้นเหลือง This is no time to ride. ตรงนี้น่าจะมีมอนพิเศษแน่เลยแต่ว่ารอแน่ๆเลย Not here. No use calling Ambrosia now. เวลาอยากออกก็ร้องพอให้ออกก็จะเข้าไม่ไหว The little ones have been up to their old tricks again. I wasn't expecting you back so soon. Your benefactors are a generous lot. Come again. I may have more for you.สวัสดีครับพี่เจนShouldn't you be getting some rest? น้องตัวละครใหม่ชื่อมิด All นะ right, Clive? You've all done then? I am.
I've placed your various orders, and a carpenter by the name of Bernard is on his way from Martha's Rest. That's brilliant! Thanks, Clive. Is there anything else you need? Nope. Blackthorn and Lady Karen have already sent over everything I asked for, and I've got all my plans drawn up. So as soon as Bernard gets here, we can get to work. I can't wait. That's my good deed for the day done. Let's see how Jill's faring.มีเควสใหม่มา Clive. Talia, how's Jill? Recovering, but she still needs her rest. Of course. Take good care of her, won't you? I'll do my best. Oh, Gav was looking for you. He said he had something to show you in the shelves. The shelves? The shelf. Oh, that's right. He went to ask Harpocrates about Torgal. He must have found something. You have the look of a man with the twins upon his shoulders, Rodrigue. Talia has tasked me with removing a Cursebreaker's brand. But it's my first time, and I don't think I can do it. I'm afraid of what happens if I fail. You survived, I know, but is it really worth the risk? You don't need me to answer that. I hope as much as you that one day bearers can walk among others as equals. But until that day, a brand is a burden, and we must lift that burden. The operation may be dangerous. I know, but griping about my lot helps no... I know you will. Unfortunately, the first thing that needs doing is the something I can't do with the infirmary's ammonia supply so low. Just tell me what you... No one knows herb law. Like, unfortunately for you, I do. How are you doing? Here you go. Seen enough? Welcome to the Patron's Whisper. Off you go then. Yeah. What's everyone whispering? Do you have a moment, Sid? A team of Cursebreakers has gone missing near Northreach. Which team? Coles. They were sent to liberate a carriage of bearers before they could be smuggled to market. They were moving in for their assault when the carriage was attacked by goblins. A Cursebreaker managed to release a Stolas amid the confusion, but they should be back by now, but I've heard nothing from... I can't help but worry that... They know the work is dangerous. But what if I've got them all killed? Before they go out, I always remind them why we're doing this. But I never really thought how my words might affect them. I'll go and find them. Thank you, sir. The plan was to intercept the slaver somewhere. That should be enough to go on. If they were there...
Jill looked white as a sheet when they brought her back. Come on. The river was easy enough to find. Now for those herbs. Be safe. This is the only plant around here with blue flowers. I hope it's the right one. Should be enough to keep the infirmary stocked for a while. Hopefully this will put Rodriguez mind at ease. Too slow. It's over. Faster! All right. Get me back on it. Cole, I'm glad you're in one piece. Just about. Sid, if you don't mind me asking, what are you doing here?
Doris sent me to find you. She hasn't heard anything since the attack. She's been worried about you. I sent a runner to the Dame in Northreach. The hideaway should have learned of our survival yesterday. Well, I'm here now. And it looks like you freed the bearers. Only some. The rest locked themselves in the slavers' carriage rather than fleeing when they had the chance. I want to help them, Sid. But we're barely in any state to protect those few we did save. You made the right decision. Now where's the carriage? The goblins may still be out there. You have duties to attend to here. See to the injured. I'll handle the rest. All right. Just follow the path to the south. You'll come across the carriage soon enough. And please, hurry. If the beastmen get to those bearers, the poor souls will be eaten alive. I won't let that happen. Thank you. And Sid, it's good to see you. Don't thank me just yet. When the goblins drove off the slavers' guard, I thought they might be doing us a favor. They're trying to get into the carriage. Too slow. Stay down. To me, flames! Over here! All yours, Corvo. Go for it. This one. Silence. Who are you? A friend. Are there any more survivors? Why didn't you flee with the others? If the goblins had made it through that door, you wouldn't have stood a chance. Why should we run? One miserable death's no worse than another. Perhaps. But we're here to give you another choice. Freedom, safety. The life you've been denied. Come with us. Let us protect you. Sid, I couldn't just let you... You weren't too late then. Thank the gods. This man risked his life to save yours.
to give you a second chance. Fine. Do with us what you will. What we'll do with you is take you to safety. You can leave the rest to us, Sid. We'll get everyone back to the hideaway. Thank you. I'll let Doris know we're expecting new arrivals. The little uns have been up to their old tricks again. Sid, welcome back. A Stolas from the Dame arrived not long. If I'd just waited a little. Or maybe I wouldn't. Cole and the others got home safely. No, I was lucky. I've been tracking that slaver for months, and then I said, Cole, what kind of leader sends people into danger without considering all the risks? I should have urged greater caution, told Cole to be wary, to pull back at the first sign of trouble. We swore the same oath as you, Doris. It's good to see you safe and well, Cole. I'm sorry. With all due respect, we Cursebreakers don't risk our lives because you commanded of us. We risk them because we believe in our cause. No one with doubts ever joins our ranks. We all know how much bravery that takes. Cole, I never doubted your courage. Only my ability to see it put to good use. Thank you for your faith in me. I sometimes wonder if I might prefer to risk death alongside the others than ask it of them. You will. Welcome to the Patron's Whisper. Here you are. Come again. I may have more for you. I hope you didn't have too much. Only that you... Oh, yes. This is it. And more? You'll do fine. Thank you. I'm sorry. The brand is more than just ink on flesh. It's a death sentence. Milk of the wyvern tail lurking just below the surface of the skin. One ill-conceived incision. A single slip, and even success means tremendous pain. Days of agony as the wound heals. I became a physicker to help people, not to kill them. I don't want to kill anyone. Cursebreakers lead hard lives. And the operation is only the beginning. They toil in the shadows, risking life and limb, knowing their efforts will win them neither glory nor acclaim. And yet we never won for volunteers. Why do you think that is? Conviction? They're willing to die? They're willing to fight. To give their lives to create a world where people like us can be more than mere possessions. I know your work isn't easy.
but neither is going under the knife. Be a shoulder for your patients to lean on. Stay strong for them. You sound like Taya. Do you know what she once told me? It's natural for a patient to feel like they're suffering in solitude. And it's a physicist's duty to see that they don't. Thank you for helping me remember that. I won't falter. Not again.ดำไม่ใช่ให้มานั่งแทนไม่ได้เลยนะลุกแล้วก็มาแย่งที่ตลอดเลยนะเก้าอี้พังเบาะเบอะอะไรพังหมดแล้ว Yeah. What's everyone whispering about? ยังไม่ได้กินข้าวแต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีความหิวแต่รู้สึกว่าต้องกินAnd what can I do for you? Quite the op, like father. Going purse weighing you down? มิดคือใครอ่ะยังไม่ได้รู้ประวัติอ่ะหรือว่ามิดคือลูกซิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออ่านประวัติก่อนFinished, are you? เดี๋ยวนะขอดูประวัติมิดหน่อยมีอยู่ตัวละครชื่อมิดก็ปรากฏตัวมาตอนเริ่มสตรีมครับเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครเราต้องไปดูที่โต๊ะว่าเป็นใครมีโอกาสสูงที่เป็นลูกของซิดHere for another of my lectures. We met under curious circumstances. Naturally. Still. Allow me to educate you. ขอดูซิดเป็นใครมิดเป็นใคร
มีโอกาสสูงครับซิดดอเตอร์นี่ไงใช่ถูกต้องซิโดฟัสเทเลมอนซิโดฟัสเทเลมอนมิดาโดเทเลมอน First encounter student of engineering at the University of Canberra. She is well versed in the secret of modern and foreign technology. As any scholar in the twins and mean to put the knowledge to use the service of find a way. คือเป็นช่างที่แบบไม่ธรรมดาคนหนึ่งครับเป็นแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่แบบทันสมัยแล้วก็ foreign technology คือเทคโนโลยีที่หายสาบสูญไปนี่ไงเป็นลูกสาวซิดก็แล้วนั่นแหละครับ Daughter of Sid and student of engineering at the university from a young age. Mid showed the same passion for invention as her father. เทพเหมือนพ่อคือพ่อเป็นไงลูกเป็นไงนะความสามารถด้านการสร้างนู่นสร้างนี่ได้รับพรจากเวทมนต์เนี่ยโทโก้เดสคิวเบสเฟนอาลีกันเนี่ยนะดูดพลังมาเดอะคิงดอมออฟวาลูนี่ไงคนนี้เป็นคนเอามารอยัลไนท์ยังไม่รู้ชื่อนะคนนี้เป็นคนลักพาตัวฮิวโก้ไปโอ้โหหันไปกำลังจ้วงเบาะอย่างเมามันแนะพอแอะก็แบบหยุดมันรู้อะJoshua Lordfield Dominant of the Phoenix and former High of the Patron Power of Phoenix to soaring within himself Second son of Emperor of the Holy Empire and the third of Empress Annabelle making him half-brother to both Prince Dion and Clive. His mother had เด็กโอลิเวียตกลงใครเป็นแม่เป็นลูกกันวะเนี่ยความสัมพันธ์มันไม่ลงรอยกันนะคนนี้ลุงบารอนเวรอนรอดฟิลด์สามีภรรยาฮะทำไมมันข้ามลูกข้ามหลอกอ๋อแอร์ไลน์ก็คือมีชีวิตรอดกันหมดเลยเควินตินวิกเตอร์ตัวละครจำชื่อง่ายเหมือนกันนะแต่คนนี้หายไปแล้วบทหาย The Iron Kingdom Very good คือเป็นลูกสาวซิดครับก็คือก่อนที่พี่ต้อมมาประมาณ5 นาทีไม่ถึงครับซิดบอกว่าให้ไปรวบรวมวัตถุดิบมามิดบอกว่าให้ไปรวบรวมวัตถุดิบมาประมาณ3 อย่างแล้วเราก็ไปหาช่างตีเหล็กแล้วก็มาหาผู้หญิงคนที่ขายของแล้วก็ไปหาช่างไม้มารู้สึกจะสร้างยานมั้งถ้าไม่ผิดนะยังไม่รู้สร้างอะไรครับ Clive, where have you been? อันนี้ในเรื่องจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทอโก้ครับทำไมทอโก้ถึงแปลงร่างได้ Where did you get him? Like, in the first place? ไปเอามาจากไหนเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกอะ
My father brought him back from one of his expeditions into the Northern Territories. They were crossing a snowfield when they heard his cries, and seeing no sign of his pack, they took him in. What do you reckon, Torms? It certainly adds weight to the theory. Clive, I believe that Torgal may be no mere hound, but a rare frostwolf, an animal native to the far northern reaches of Valisthea. In one of our oldest bestiaries, I found reference to a frostwolf who served as guardian to an ancient queen of the north. Such was his mastery over ether, he could cast magics on command. His name was Fenrir. Oh, Fenrir. Fenrir the Frostwolf. Fenrir the Frostwolf. หมาตำนานอีกแล้ว Now, the annals do not state it explicitly, but I have reason to believe this queen was a dominant of Shiva, a girl from the Northern Territories and her faithful hound. One awakens as the dominant of Shiva, and the other... You're saying that Jill granted Torgal his powers? What? Jill ให้พลังกับหมา Just ค like รับ Fenrir. People called him my hound, but Torgal and Jill were inseparable. He grew up as a faithful companion to the dominant of Shiva, and years later, his powers awakened. ใช่ Just when his master needed him the most. You're right. If it weren't for Torgal blasting those bastards to Kingdom Come, Jill would have been for it. Quite. Though Torgal's power is his own, พลังของ his เขา latent เขาเอง birthright as a frostwolf, it had only to be unlocked. แค่ปลดล็อกออกมาเท่านั้นนะ Get you, Torgal. You're an even finer hound than we thought. Fine how. And regarding your original concern, you need not fear for Torgal's health. ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของทอโก้ด้วย Just this very morn, I found him with his nose buried in my nuts. There you are! I've been looking everywhere for you. Bernard's here. I need you to introduce us so we can get to work. I shall be a moment. คือมันบอกว่ามันมีตำนานเล่าว่าหมาป่าตัวนี้เนี่ยเป็นหมาป่าของราชินีที่สามารถสั่งได้แล้วหมาตัวนี้ใช้เวทมนต์ได้ซึ่งเขาก็เดาว่าราชินีตัวนี้คนนี้อาจจะเป็นแบบหมายถึงชีว่าแหละทีนี้พลังที่ถูกส่งต่อมาถึงจิวครับมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเหมือนคอนเนคกันบางอย่างเหมือนหมาเห็นปะมันอยู่กับจิวตลอดเวลาเห็นปะมันไม่ได้อยู่กับเรานะ It is. คือมันเป็นหมาของเราใช่เดี๋ยวว่ามันอยู่กับจิว You and everyone else. But I promise I'll pay you back. I'm gonna work my fingers to the bone for you lot, starting right now. แล้วพลังก็เพิ่งตื่นขึ้นเพราะว่าต้องปกป้องจิว like this world's never seen. Then I look forward to seeing them. จะสร้างอะไรกันก็ไม่รู้อะ Now that that's settled, I wonder if Vivian's made any progress tracking down Kupka. We have everything we need to begin work in earnest. And work in earnest we shall. เป็นเอนจิเนียร์พวกนี้เป็นช่างหมดเลย Let me do this, Clive. I'll pay you back. I promise. Thanks from before, son. That was a good deed you did me. Only right I do you one in return. มิดมันมีนิสัยอย่างหนึ่งคือมันไม่ชอบจ่ายเงินครับแบบว่ามันนั่งเรือมาใช่ไหมมันก็บอกว่าเดี๋ยวให้มาเก็บเงินกับที่ออโต้ ออโต้มันก็บ่นออโต้เป็นผู้ชายมีหนวดข้างบนมาเก็บเงินกับเราอะไรเงี้ย I wish Miss Midador would let us help her with her dungeoneering. I wonder what she's going to dungeoneer next. Let's go and ask her. Dungeon. I think I'll wait till Mid's away to take it to her. ใช่จิวพักผ่อนอยู่เราก็เลยไม่เห็นเขาเดินตามเรา Speak with Vivian จริงๆวิเวียนคือใครอ่ะมาจากไหนเราก็รู้ประวัติวิเวียนด้วย How goes the hunt for Kupka? Largely in circles.
We have myriad sightings of strange soldiers in unexpected places, but nothing definitive as yet. If only we knew for certain by what route he left Rosalith. Certain คำว่า certain ก็ไม่รู้เรื่องเลย Keep at it. If anyone can piece this puzzle together, it's you. And I'm willing to wait as long as it takes. certain คำศัพท์ง่ายๆที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ What? อะไรอะ Here. ที่นี่ Would that be a problem? Do you know, Clive? I believe it a mercy that you didn't inherit your father's throne. Your poor people would surely live in fear of you. You have nothing to worry about on that front. I won't be claiming his crown. มั่นใจ That is a relief. แน่ใจมั่นใจ Clive, have you got a minute? นี่ออโต้คนเนี้ย We have a guest. เรามีแขกมานะ A guest? แขกเหรอเป็นบังหรือเปล่า ไม่ใช่ใครมาใครมาลุง For your trouble. It's a pleasure, in hindsight. Uncle Byron? ไบรอนชื่อไบรอน Clive, my boy! Tap a cask and stoke the ovens for your favourite uncle is here! รักหลานเหลือเกินนะมึงทวินไซส์อ๋อ The Dalmekian government sues for peace. โอ้โห How shall we respond? If they're willing to Design accept wing their check, fault sir. in the matter, I see no reason to refuse them. Still, we must insist on substantial reparations. รักแม่ผิดปกตินะมึงเนี่ย Inside stores are not as bottomless as reported. Aye, and we have many more mouths to feed. ดูเหมือนว่าคนที่เป็นบางละมุดนะครับจะเป็นคนดีนะ Of course, none of this would have been possible without your timely intervention, Prince Olivier. Indeed, I doubt any of us would have had the courage to trade words with the mighty Titan, nor less the wit to win him over. The Empire owes you a great debt. May the blessing of the crystals go with you, Your Highness. ประจบสอพอชิบหายดิ Crystals go with you. Very good. Now, let us come to the question of precisely when the Dalmex will withdraw their troops. Dion's fire could rid us of them in mere moments. The men of the Fist will not withdraw until a peace treaty is concluded. So let us keep the negotiations open, give them time to gather what gold and trinkets they can, and once they deliver that which we demand, what worth is a piece of parchment? Your Radiance, were Prince Dion to take the field, the enemy would surely send their own dominant to meet him. And while His Highness would of course prevail, there would be heavy losses on both. You need not fear Hugo Kupka. เราไม่ต้องกลัวฮิวโก้ He's engaged on the western front. Even were the Dalmex to send for him, he would not arrive in time. As much as I would enjoy witnessing a clash between Bahamut and Titan, it is not to be. ไม่ได้รักลูกเลย What of your subjects, Your Radiance? If the fighting spread to the city proper, the people would bear the brunt of it. There will be losses, it is true. Yet for every citizen who falls,
another can be bred. For every home that burns, another can be built. The Empire will live on. ไม่ได้รักประชาชนเลยอะ Dion? โอ้อย่างเฮี้ยเลย Yes, sire. ชอบดอกไม้จังวะ Prepare for battle. โอ้โห Sire. Do not make me repeat myself. อย่าให้ต้องพูดอีกรอบ Return นะ to your camp and await my orders. กลับไปที่แคมป์แล้วรอคำสั่ง มันไม่สนใจว่าจะสูญเสียคนบริสุทธิ์หรืออะไรต้องพังทลายสักอย่างครับก็คือขอแค่ That is your wish. ชนะ Your นั่นคือ radiance. I shall depart at once. แม่นี่แม่งต้องมีอะไรบางอย่าง MacGregor forgive you. What do the astrologers augur? The stars are in agreement, Your Radiance. The shadow of treachery hangs over Prince Dion. So Annabella's tales were true. You disappoint me, Dion. มึงสองตัวนี่นะมึงต้องโดน มันบอกว่า What on earth is Uncle Byron doing here? Only one way to find out. บาฮามุน่าจะเข้าข้างเรานะ น่าจะนะ มันเหมือนแบบพ่อไม่ค่อยจะไว้ใจลูกแล้ว It's just one thing after another around here. เหมือนเมื่อกี้ดูคำทำนายครับราหูอมจันทร์นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ ไม่รู้แปลว่าไงแต่ว่าความหมายประมาณนั้นนะคำทำนายเป็นจริง Ah, my dear nephew. How I've missed you. คิดถึงหลานจังเลย How did you find this place, Uncle? เจอที่นี่ได้ยังไงครับ Through ลุ the ง good offices of young Sir Wade. He really is the most helpful fellow. เซอร์เวท As are you, I hear. The Guardians and those they freed tell the most outlandish tales of your heroics in Rosalith. Which is why I came, to learn the full truth of the matter. Sort the fact from the fiction, so to speak. You were working with the Guardians of the Flame to evacuate the people of Rosalith to Port Isolde. I was, aye. Then I have questions for you. Please, come inside, Uncle. Gladly. You there? There are 2,000 gold talents in those chests. See that they're added to my nephew's coffers, would you? 2,000? And I'm afraid that is all I know. A fleet sailing south past Port Isolde. Most intriguing. Forgive me for not being able to tell you more. I hadn't the faintest idea Coco withdrew wounded from Rosalith. Still less that my own nephew dealt the decisive blow. What do you think, Vivian?
I think, with this news of the Dalmekian fleet and recent reports of the Royalists' movements, that the final piece of the puzzle has fallen into place. Come here and I'll show you. It is known that Kupka's forces entered Rosaria via its unguarded coast. So can the same be said of your visitors from Waloed? Certainly her Royal Navy is famed for the efficiency with which it bears her knights from one battlefield to the next. And in the Einherjar, or Black Galleon, she boasts a vessel nigh as swift and every bit as feared as the kingdom's legendary cavalry. A fitting flagship for a land apart, her naval presence being crucial to her ambitions beyond Ash. Yes, it seems safe to assume that the Royalists did indeed enter Rosaria from the sea. So then, had you a vested interest in Titan's survival, whither would you take him? Why, home to Drake's Fang, a place rich enough in ether to conjure the magics needed to mend his hurts. But would that not entail an arduous voyage around the southern cape? Should he come? Let us say that the Royalists did put ashore with a mind to spirit Kupka away from under your very nose. Could that truly have been their plan for him? To load him aboard one of the ships flying Republican colors sighted off the coast near Port Isolde. To spend weeks at sea, being tossed hither and yon by unforgiving waves, his life hanging in the balance. No. The journey would mean Titan's death, and Kupka's faithful creatures would not allow it. So what then was the plan of our Waluda friends? Reports suggest they made not for the coast, but for the desert. And by cutting through the Velcroy, a party traveling light would have Titan back in his bed days before a galley could lurch into port. To wit, it was the Royalists, not the Republicans, who effected Hugo Kupka's safe retreat. I would stake your life on it. So it was the Waluders who spirited the wretch away. Now I think about it, there was something a little strange about the ships I saw. The men seemed almost crestfallen, as if in mourning, as if they believed, or were made to believe, that their master was dead. You have a keen mind, Lord Rosfield. And you have your answer. To find Kupka, you have merely to follow the Royalist trail across the Velcroy. It may well have gone cold by now, but as they say in the Republic, all roads lead to Drake's Fang. Allow me to accompany you part of the way. As luck would have it, I had intended to journey Canberward on business after visiting you here. The Fang would be but a short detour. I'd be glad of the company. Give me a moment to make ready. I need to tell my friends what we've learned. เฮียฟังรู้เรื่องเลย And where we're going. ไม่ได้สนใจทีฟ้า Very ครับ well, but be quick about it, my boy. Time waits for no man. เดี๋ยวน่าจะมีคลายมีจิลมายืนในห้องด้วยเดี๋ยวรอปลดระวางก่อน Ah, my favorite pupil. Lord Byron Rosfield. Seven High House Protector of Port and your uncle I heard tell. ชอบความชื่อยาวมากเลย How may I help you today? I have the details here. ลืมว่ามึงเป็นใครนะยังไม่เคยดูเลยวิเวียนคือใครสกอร่า
อ๋ออยู่ๆก็เข้ามาอยู่ๆก็เข้ามา Very good. ดีครับดี Mid's finished outfitting our little workshop, I hear. Otto, Kupka's at Drake's Fang. I'll be leaving before sunset. You're not going in there alone, are you? Don't worry. I'm not going there to destroy the Mother Crystal. All I'm after is Kupka's head. I won't risk any more than I have to. I promise. The Lanza and the Fang are all Kupka's personal fiefdom. You have any trouble on the way, you ask for Rosina Dalamil, Suncaller, the Desert Hare. Who is she? กระต่าย An old associate of กระต่ายทะเล Sid's, ทรายเหรอ and only Sid's. All I know is the name, and that they used to meet at the Dalamil. เป็นเพื่อนเก่าของซิด We've heard nothing from her since he died. But I'm thinking maybe the new Sid ตัวละครใหม่ might แก be able to bring her back into the ตัว fold. เก่ายังจำไม่หมดเลย Thanks. I'll keep that in mind. So, what about your uncle? I mean, he's welcome to stay, but... Don't look so worried. He'll be coming with me. Thank fuck for that. Gav, Otto, ทำไมอ่ะ I'm ทำ leaving ไม you ถึง two ไม่ in ชอบลุง charge. อ่ะ You can count on us. Return to Baron Uncle Baron ยังไม่มาแหมชอบแล้วเกินระบบนี้คุณลุงไปก่อน All right, Uncle. I'm ready to depart. ไปกันเลยไหมWe shall. Come, let us away to adventure. นี่ไปผจญภัยกันบทลุงอย่าตายนะ ยิงมึงอยากฆ่าใครมึงก็ฆ่าอยู่ชอบเพลงเลยดึง I was a young man when last I walked this path. เป็นวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยที่มาทางครั้งสุดท้ายที่มาที่นี่เนี่ยโหหมาไม่ร้อนเหรอดึง There's an old trading post not far from here. The road to Drake's Fang leads through it. The trading post it is. สาเหตุที่ต้องมาที่นี่ครับจะมาฆ่าฮิวโก้ครับไม่ได้มาทำลายคริสตัลโอ้โหแมปใหญ่เหมือนกันนะดึงเฮ้ยย่ามีเจ้ากระบอกว่ะแล้วทำไมฉันต้องเดินล่ะนั่นแน่ลุงก็มี Our destination lies over that dune, beyond the ruins. Mark 'em well, Clive. It's all too easy to lose one's bearings in the sands. Quietly now. Many years ago, when you were just a boy, you and I rode this way together. น้องตัวเด็กเคยมาด้วยกัน Accompanying your father on a scouting expedition to Drake's Fang. He let me come with you. เขาปล่อยให้ฉันมา I'm not surprised you don't remember. It was just before Joshua was born. ไม่แปลกใจหรอกที่หลานจำไม่ได้จะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่โจชัวจะเกิดอ๋อเรายังเด็กอยู่ Whipped your chocobo too hard on the journey home and fell from the saddle. ตกโจโกโบด้วย I shall สมัย never นั้น forget how Elwyn fussed over you as you sat in the sand, bawling like a babe. ชอบเพลงว่ะ อีนี่นายจ๋าอยากขอพรอะไรขอมาได้เลยอีนี่นายจ๋าอีนี่นายจ๋าขอฟันหมาก่อนนะนายจ๋า
ซันฮาวเยโดชื่ออย่างซันนายจ่านะนายเหรอนี่นายจ๋ายับนายจ๋าทะเลทรายอีกแล้วคนมีที่ระบายลิ้นที่เหงื่ออะไรนะอ่านไม่ทันคนมีที่ระบายลิ้นที่เหงื่อ Let's go. Fly, Ambrosia. ซันฮาวเฮลไดเวอร์ชื่อนกก่อนนะหมามีระบบนะได้อากาศที่ลิ้นเฮ้ยมีคนน่ะเจอคนน่ะเฮ้ยโย่วิกระป๋อมยิงก่าวิ่งแลนเนี่ยแดกมันไปไหนอะกระป๋อมมันจะไปถึงไหนเอาหนีไปละเว้ยไม่ได้จับย่างกินซะหน่อยเดี๋ยวเริ่มไม่เดินหรอกดูกระป๋อมเลยโหหลบแดดเข้ามาทันที Who do you think those soldiers were in the inn? Friends of friends, I'd wager. Not that they look very friendly. ทำไมถึงไม่ขึ้นโจโบแล้วขี่ไปอ่ะเฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวลองวันนี้ฆ่าได้ปะไม่ตายแล้วโอ้สวยจังก็เหมือนที่มีคนชอบบอกว่าจะขี่ม้าหรือจะขี่ม้าหรือว่าจะเอาของแบกขึ้นมาก็จะทารุณกรรมสัตว์ฟันหายไปแล้วพูดแปลกๆหลายรอบแล้วครับมันไม่ชินนั่นแน่ล่อซื้อนี่หว่าใครบอกว่าเกมมันไม่กว้างวะใหญ่ทุกแมปเลย Come on คือเกมนี้โดนด่าเยอะมากครับถ้าไปอยู่ในออนไลน์นะด่าจนคิดว่าอคติเลยเราไม่สนใจเราเป็นพลังอวยอยู่แล้วก็จริงนะผมยังไม่บ่นเลยยังไม่บ่นเท่าฮอกวอตส์เลยฮอกวอตส์ที่ผมบ่นชิบหายเลยว่ะเอียงชิบหายเลยมันไม่มีอะไรให้บ่นจริงๆ
ลงร้อนจริงๆเลยมีโค้กเย็นๆสักขวดไหมเป็นไรอ่ะอยากกินของหวานนะโชโกโบสีดำเหรอ Those are ashen steeds. No doubt about it. And such a long ride from Stonehere. Our Waluda friends must be soothing their saddle sores in the inn. Shall we join them? Shall we join them? Run along and play now, Torgal. Dogs aren't allowed inside. หมาไม่อนุญาตให้เข้า บอกหมาว่าหมาไม่โดนอนุญาตให้เข้าหมาก็เลยต้องรออยู่ข้างนอกโอ้ยคุยกันรู้เรื่องด้วยเจ้ากันเดินไปบอกหมาว่าหมาไม่ถูกอนุญาตให้เข้านะรออยู่ข้างนอกแล้วก็หยุดรออยู่ข้างนอกนั่นน่ะรู้เยอะโหอย่างเท่เลยอ่ะแต่งตัวอย่างนี้เขาไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครอีกแล้วใช่ไหมเซ่รับอะไรดีคะนี่คือเมนูโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมารับออเดอร์นะคะขอโทษนะจ่ายทูมันนี่ได้ไหมครับที่นี่ What do you recommend? มีเมนูแนะนำไหมWell, if you're after something light, we do a fine chocobo soup with lentils อยากได้อะไรเบาๆลองโชโกโบซุปไหม An ale. Right you are. เอา2 ถ้วยครับ Coming. เรื่องสาวน้อยมาแล้วค่ะ Your pal? Would you rather be my squire? อะไรโมเอบีมอุ้ยทำไมมันต้องสวนทางกันอย่างนี้ด้วยอ่ะโชยอยู่ในห้องครับตายยังไงก็ตายโจชัว Grace, it is plain you are not yet well enough to travel. ยังไม่หาย You ดี will only let me take you to someone who can better attend to your ills. No, we must press on. Prince Dion has returned to his camp and will soon depart for the front. I ต้องไป must หา speak ดีออน with ให้ him ได้ at all costs. Miss this chance and I may never get another. ถ้าพลาดจังหวะนี้ไปก็จะไม่ You do understand that? ก็จะพลาดอย่างอื่นไปด้วยเข้าใจไหม Yes, Your Grace. ค่ะฝาบาท You must at least agree to take your medicine. แต่ว่าต้องยอมรับกันรับยาด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้โอ้ยอยากให้พี่น้องเจอกันอ่ะแม่งคุยกันปกติไม่ได้อย่ามาเจอกันแบบช็อตเดินสวนกันกูว่าแล้วขอน้ำหน่อยค่ะโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยนะส่วนกันแค่นี้นะบางทีชีวิตคนเรามันก็ประมาณนี้แหละนี่เหล้าบ๊วย4 แก้วอะ Keep watch, they tell us, but all I see is sand. I hear they got our guest back to the Fang without any trouble. We'll be leaving soon enough. คุยกันดังเลยทหาร Why the Lord Commander dragged us all this way just to save that blockhead skin? We'll never know. Dominant or not, he's a bloody idiot. That'll be Cooker, then. พูดดัง Well, let's get this down us. We've a long way to go. Hey, you. ลุงแม่งเอ้ย
Uncle. Sorry. Can you walk, Your Grace? เดินได้ไหม What's wrong? I fear trouble may be brewing downstairs. ฉันกลัวว่าจะมีปัญหาข้างล่างเลยไอ้คนนี้มันรู้ไหมนะว่าโจชัวมีพี่ชาย You two are travelers, are you not? Me and my companions are strangers here. Perhaps you'd be good enough to accompany us a while. Help us find our way. Sorry, lads, but we've got business in camera that can't wait. Ah, I'm sure you could spare us an hour or two. ซุบหนีออกมาข้างนอกแล้วขอกินก่อนขอกินก่อน I'm afraid we don't have a moment to lose. Friend. Stay back, Uncle. Gladly. It's the outlaw. Take him. Try it. มาเร็วเดินทางปลอดภัยนะครับผม Too slow. Bravo, my boy! Just like that! Are you? ใส่ EXP ไม่ตายนะเหมือนแค่สลบไปเฉยFor your trouble. Word of advice, miss. That soup could do with a touch more salt. รวยมากเลยลุงเรา เค็มไปหน่อยนะซุปอะ หาทางหนีทีไล่นะ เป็นห่วงนายแล้วกันนะ Now's our chance. Your Grace? I'm fine. ดื้อโจชัวเขกกระบาลได้ที
นี่ไงตัวช่วยแถวนี้ Clive? Clive รู้สึกได้นะออกไปดูสิไม่กินเคยหลอดอุ้ยนิสัยเดิม What is it now? It's nothing. Let's go. Well, we didn't know where to find Kupka before. We do now. The Royalists said it themselves. Their guest is in the Fang. We should press on before any more of their friends turn up.หิวข้าวอ่ะส้มหาอะไรให้กินดิส้มมาซื้อข้าวให้กินหน่อยดิ And it's the only way from here to the Fang. ซื้อข้าวให้กินหน่อย It would seem Lord Kupka is not accepting visitors at present. We have to get through that gate. Not by force, I trust. We've attracted quite enough unwanted attention already. By guile, then. Perhaps the Desert Hare can offer us her aid. Rosina Dalamil, woman of mystery. วิ่งไปซื้อข้าวหน่อย But how will we find her? ส้มไปซื้ We อข้าว know หน่อย naught of her but her ถูกข้าว name. And that she was working ไม่ with ใช่ให้มัน Sid. ไม่ได้ให้มันมี Sid's ข้าว other collaborators have all been people of means, the wealthiest and most successful members of their communities. I'll wager this Rosina Dalamel is the same. That would certainly help to narrow the search. We need only inquire as to who is in charge of the town. And that's exactly what I mean to do. จะผ่านประตูนี้ไปยังไงวะคุยกับชาวบ้าน2 คนอุ้ยดูหมาดิหอมแห้มกระหล่ำกระแหล่งโทโก้มาดูหมาตัวนี้โทโก้อย่าดื้อนะเห็นหมาตัวนี้ไหมหอมแห้งแรงน้อยในขณะที่แกน่ะอยากกินอะไรก็กิน Anything I can help you with, travelers? Allow me. My good man, we represent one of the oldest and greatest trading houses of Port Isolde. We're seeking to expand our business in the region and would very much like to make the acquaintance of Dalamil's leading entrepreneurs. If only we knew where to find them. Well, we're best known for our baths, our markets, and our smithies. I suppose you could do worse than start your search at one of โรง those. อาบน้ำเหรอกับตลาด Thank you. You've been most helpful. ให้ไปตามหา You wouldn't happen to know a lady by the name of Rosina Dalamil, would you? ดูสีน่าจะละมิว I can't say I do. ไม่รู้จัก What do you want? Can't you see I'm busy? I won't keep you ไม่เห็นเหรอ long. ว่ายุ่งอยู่ I'm looking for someone. ปากแจ๋วแล้วเกิน A woman by the name of Rosina Dalamil. Do you know her? รู้จักเธอไหม Never heard of her. Is that all? ไม่เคยได้ยินชื่อเลย One แค่ more นี้ใช่ไหม question.
If I wanted to find the richest trader in town, where would you recommend that I look? Well, that's easy. The Briar's Kiss. Won't find a finer smithy this side of the strait. The owner's only a young sprig, but he's got all the right ideas. The Briar's Kiss, you say? Thank you. ต้องการหาคนที่รวยที่สุดในเมืองนี้ Sprig is the person we're looking for. You said Sid's เขามี contact ส was ปริง likely เป็นของ to ตัว be เอง มีน้ำพุเหรอ influential sort. Influence comes with age and experience. Believe you me. ซื้อของเลย Are you looking for something in particular? Reuniting Lord cooldown 5 seconds เอาอีกแล้ว Here you are.เอาอีกแล้ว Mummy, I want to play with the crystal. ออกมาไม่เข้านะ Can I help you? Yes, I'm looking for a woman by the name of Rosina Dalamil. A long-standing pillar of your community, I believe, from old trading stock. Then you should ask further. He's been here for years. Knows the place and its people like the back of his hand. And he's in with all the old merchant families. Try the baths. That's where you'll usually find him. Thank you kindly. Well, it sounds like we have our man. Perhaps. Let's go and find out exactly what this Furder knows. คำนึงนะครับ นี่มีน้ำพุอยู่ในนี้รวยจัด Excuse me. Are you Furder? I am. Can I help you, มีอะไร travelers? ให้เชื่อเหรอนัก I เดิน hope ทาง so. You've lived here for some time, is that correct? Do you know Rosina Dalamil? รู้จักลูซีด้าเดลิเบลไหม She may be a trader of some renown. And what business do you have with the desert hare? She was a close friend of อะไร mine. อ่ะ I was How hoping like she that, might be like- able to help me. Very well. Go to the bordello. I'll arrange an introduction. แป๊บนึงนะครับจบปัญหานี้ก่อนเอาอะไรเอาอะไรทั้งสองคนเลยเอาอะไรร้องเก่งนะร้องเลยร้องเลยขนาดนั้นนะ
อันนี้สงบขึ้นมาทันทีสงบขึ้นมาทันทีเลย Do you think we can trust him? Only as far as I think. ฉีกปุ๊บร้องปั๊บ So you're the ones who've been sniffing around. I beg your pardon? Don't play the fool. Stick your nose in our business and you're likely to lose it. โธ่เดี๋ยวคนอยากฆ่ากูมา เหยียบหัวเงียบทันทีเงียบเป็นเหมือนผียับปากอ่ะ Who are you working for? กินไม่รู้จักสิ้นสุดเลยอาหารเม็ดก็เทให้ Him. The boss. He wanted us to test you. Though one could hardly call that a test. Lord Ferda? Look what the cat dragged in. Your skill with the blade is rare indeed, my lord. A fitting talent for an outlaw. นั่นมันเกินไปหน่อยครับแบบว่าจะแหกปากน้องเพื่อกินตลอดไม่ได้ Calling the men of the rock and collect the bounty. อาหารก็ไม่ได้ให้แบบ That isn't my ไม่ได้ decision ขาด to make. Our work is done. นี่เลียนี่กินยันถ้วยมั้งเนี่ย Rosina. She อร่อย would be จัดไง interested to ข้าว make his acquaintance. Yes, my lord. เลียจนแบบถ้วยล้มอ่ะ To the Lock of Leisure, then. ส้มสีใสชอบไปแย่งดำกินทั้งที่ดำอ้วนกว่างงวะFresh bread, warm from the oven. Have a taste. อุ้ยนี่มันยามาสกินะนี่มันขนมปังมีบ้างมีครัวซองวะไม่มีโรตีวะนะนี่นายจ๋าขนมปังตอนหนึ่ง
ไก่ย่างไก่ย่าง Take a sniff, good sir. นี่ร้านอะไรเครื่องเทศนี่ร้านเครื่องเทศมีกะปิบอนายจ๊ะเฮ้ยดูดิรวยนะพ่อค้าคนนี้ดูจากเสื้อผ้าครับลายหลุยส์วิตตองเลยขายเนื้อไม่รวยขายเครื่องเทศรวยงงไหมดูการแต่งตัวดิพ่อค้าไม่ขายนี่มันขายสร้อยเครื่องประดับเลขเข้ามาเมืองผ้าจากเมืองหลวงเลยนะโหดูพรมเลยดูเด็กเวรตกใจหมดเลยเจ๊ครับเจ๊พอจะมีสัก200ไหม Is this the place? น่าขายอาวุธว่ะ Lubor's Forge, the Briar's Kiss. Rubor Falls. Ah, so it was the young sprig after all. So much for Rosina Dalamil being a woman of ไม่ใช่ experience. สปริงน้ำพุ How wrong I was. It was an easy mistake to make, Uncle. After all, it must have been years since Sid last saw her. Sorry, him. Whoever this Lubor truly is, he's clearly a man of means. I'd say he deserves our respect. See that he gets it. ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ Lubor, Lord Furder told me to bring them to you. รูเบอร์ลอร์ดเฟอร์ด้าบอกให้พามา My boys tell me you're in need of assistance. Sid the Second. Sid ที่สอง Sid the Second. I won't waste your time. I need passage through the south gate. หัวเราะเลยวะ Tell me, what do you think is a merchant's most important commodity? Why, trust. Everyone knows that. Without it, you have nothing. And nothing is exactly what you have. And so, for you, I, too, have nothing. I'm not in the business of helping every lost puppy that wanders in off the street. I'm a busy man, as you can see. Let's leave this mummer to his farce. By all means. Find someone else to help you on your way. ไปหาคนอื่นให้ช่วยเธอ Just be sure to tell them you're not the two travelers from the inn the guards are looking for. Don't want them jumping to conclusions, do we? Why, you... So, what do we need to do to earn your trust? เราต้องทำยังไงถึงจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้า I like this one. Willing to do whatever it takes to get what he wants. ทำทุกอย่างที่เขาต้องการเพื่อสิ่งที่เขาต้องการ Men like you have a special place in my heart. Why, you ask? Because they get me what I want. Always. Fine. So what do you want? Don't tell me you're going to listen to this swaggering scruff. We might as well hear him out. It's only natural that an ally of Sid's would seek assurances of strangers. Assuming he is an ally, of course. 5 years ago, he would have still been a boy. And yet even then I had more good sense than a man, 5 times my age? But enough of the pleasantries. We were speaking of what I want. I want you to put an end to the trouble in Dalamil. Return to me when you have done so, and you shall have my aid. Until then, I bid you good day. What trouble? If you're going to give us orders, be clear about them, damn you. Manners, Greybeard. One catches more damselflies with honey than with มีมาร vinegar. ยาทหน่อยครับคุณเขา My apologies. A word of advice in recompense.
Follow the crystals. Oh, but that was 3. Oh, I'm making this too easy for you. Follow the crystal มี3 ชิ้น Ha! It will be easy. Solving his little riddle should be like dealing with him. Child's play. Let us divide our forces, Clive. I'd rather not drag this parlor game on any longer than we need to. All right. Good luck, Uncle. I thought we were the only ones causing trouble in Dalamil. You rest, Go. You've earned it. Follow the crystal Excuse me. Is it true there's been trouble with crystals of late? You've heard, then? I've heard rumors. Damn thieves. Pilfering the crystals that were meant to fill our cups and light us. Us common folk have hardly had a shard to share between... And it isn't as if we can buy them on the black market, either.ถ้าเป็นรอบนี้หมาเข้าได้อะอะไรวะเอาอีกแล้วร้องอีกแล้วยังไม่ทันไรเลย Do you have a moment? Depends what for. Just a question. Dalamil seems to be thriving compared... Well, we're a stone's throw from Drake's Fang for one. The soldiers guarding the Mother Crystal and the shipments need a place to spend their hard-earned gil. The men on the rock throw their money about like there's no tomorrow. Is that so? Well... Word of advice, traveller. You see pots like this around town, you leave them alone. Unlike where you come from, fresh water's in short supply around these parts. We store what little rainwater we get in these pots for, well, get it, boy. A rainy day, but you know what I mean. Juiciest meat from to a Green's silken Bedburn. softness, One bite like and you'll eating be a cloud begging. with a crust. You wouldn't believe how much he gave me. What can I do for you, soldier? Need that sword polishing? I'm not a soldier. Oh, then be off with you. I serve the men of the rock and the men of the rock only. You have... Don't be stupid. I just know which side my bread is buttered. Don't want to be stuck under some pauper when they come knocking. No, just leave, will you? Before you scare them off. I think I'm starting to get an idea of what's been going on. I wonder if Uncle Byron's learned anything of use. He'll probably be back at the inn by now. Finest fabrics! From the capital! What was all that crashing and banging about before? It's you, the one who broke all our furniture. What do you want? Haven't you caused enough trouble already? สาวเสิร์ฟนี่สาวเสิร์ฟ pal. Have you seen him? The gentleman who was with you? Yes, he's upstairs, but... อยู่ข้างบน Thank... งานเข้าลุงอะ Will this suffice as a deposit? อ๋อจริงๆเหมือนมีใครไปทำอะไรมานะ That's a black pearl. ทำผมรู้สึกผิด One อะ of the many treasures in my collection that I would be only too happy to part with. All right. I'm sure that we can come to an agreement, but not here. What are you doing, Uncle? ทำไรอังเคิล
ทำไรลุงCare to explain why you're giving gifts to Kupka's men? Bait, my boy. One cannot catch one's prey without it. And I do believe I've snagged us quite the quarry. I started by asking around the markets as to where I might purchase crystals. I had no luck, of course. It's forbidden to trade in such things, but my uncharacteristic indiscretion. They took me aside and said they could procure the crystal I sought if I proved I could. So the pearl was your proof? I thought they'd asked for more. A second-rate specimen like that would only fetch 500,000 or so. A small price to pay for admittance to the underworld. But enough about my little act of subterfuge. มันนั่งมองหน้าผมผ่านกระจกแล้วก็แบบตาใสๆหาง But กระ the ดิก supply of crystals has dried up of late. And some people seem to think they're being stolen. Meanwhile, members of Kupka's private guard have been spending money all over town. I'll wager those soldiers you've been talking to have been siphoning off crystals meant for elsewhere and pocketing the profits. I'll wager you're right. We'll meet with them then and put an end to the trouble Lubor spoke of. Ha! That preening popinjay thought this would be difficult. It just goes to show one should never underestimate a Rosfield. We'll soon wipe that. I arranged to meet with the soldiers in a secluded corner of the Velcroy, far from prying eyes. The perfect place for a spot of double dealing. I trust I can count on your support if things turn sour. Of course. I need a drink. มีคนข่าวไว้นี้ด้วยแสดงว่าในนี้ก็ต้องมีตัวกระบองเพชรดิ Fucking men of the wrong. ไปทางไหนวะอ๋อทางนี้ 1,000 gil for a measly bunch of... Made from the stoutest stoneware. Do you think they'll be back soon? Needed to a silken soft, the most fragrant herbs in My sight. carpets have brighter place. ผิดทางวันเราจะเดินอ้อมทำไมวะเนี่ย Better already. Fly, Ambrosia. I'll take it from here. เขาบอกว่าจ่ายเงินอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อซื้อคริสตัลกับทหารนี่ไงมีคนขายคริสตัล I was beginning to think you weren't coming, my lord. You've brought your contribution? All the silver and stones I could scrape together at such short notice.
You brought the whole 500 talents. That was the price we agreed upon, yes? If you've no objections, I'd like to see the crystal. Of course. Right this way, my lord. นั่งมองหน้าไม่กระพริบตาเลยจะเข้าหรือเปล่ายังไง Not bad at all. You weren't lying about the clarity. But what of security? If I were to be stopped on the road, what guarantee have I that it wouldn't be seized as property of the Republic? Because these crystals are no longer the property of the Republic. You're not buying from us. You're buying from them. Them. And we have no more jurisdiction here than you, my lord. But we have ships, and will gladly deliver to a port of your choosing, now that our price has been met. มันหัวกัน Royalists, eh? What brings you here? Why, to collect their share of Drake's Fang's blessing, of course. Our nations are allies, and so they are entitled to a portion of the Mother Crystal's bounty. And, being such good friends, we elected to increase that portion and share the benefits. And now that these crystals are officially property of the Kingdom of Waloed, we are duty-bound not to interfere, no matter where they might happen to end up next. คริสตัลเป็นสมบัติของวาลู Did you get all that? They're in cahoots! So it would seem. My lord, what is the meaning of this? Double-crossing dogs. They're not here to do business. Kill them. Kill them both! Good! I'm just getting warmed up!เฮ้ยไม่จบเหรอไม่อยากทำน้องเลยเฮ้ยส้มนั่งท่านี้มา5 นาทีแล้วอะนั่งมองหน้าผมแบบมองอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่กระพริบตาด้วย Well, that wasn't too bad. How'd you like my performance, huh? I've often played the villain on the stage. I think I did the role justice. Don't you? Greybeard, you were magnificent. The battle scene was particularly thrilling. Such a shame you didn't have more of an audience, but
Perhaps that's for the best. How long have you been watching? Long enough to witness your uncle's sordid transaction. I hardly expected one so venerable to degrade himself so thoroughly, buying one's way into the confidence of degenerates. Ingenious. This was the trouble you spoke of. The men of the Rock taking crystals meant for the common folk and conspiring with the royalists. Now it's over. Indeed it is. The people of Dalamil had scarcely any means of redress against Kupka's men, let alone a foreign army. Until you two came along, that is. Well, we'd better get these crystals back to town. You won't mind waiting with them while I fetch a wagon.เป็นแผนนะครับให้เอาคริสตัลกลับมาในเมืองให้ได้ It occurs to me that I still don't know your name. Clive. So, Sid the Second is a Clive. I suppose it could have been worse. Well, Clive, you held up your end of the bargain, so I must do the same. Passage through the south gate, was it not? To tell the truth, you've helped a little there too. Many of the guards have already been redeployed to deal with the issue of their missing comrades. ที่นี่ผมหันไปเจอทีฟ้าข้างหลังฮะ Encouraged to look the other way should you ที่นี่ผมมีสาเหตุอยู่แล้วว่าทำไมผมถึงเอาทีฟ้ามาผมถึงเอาทีฟ้ากับคราวมาวางไว้ลองเดาดูครับลองเดาเล่นๆดูว่าทำไม I saw you pluck it from one of the bodies. Oh dear. Was I really so obvious? And my name is not Greybeard. It is Lord Byron Rosfield, thank you very much. อ๋อเป็นเพราะไฟนอลเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง Very much. Greybeard. คนที่เล่นคนที่ motion capture ครับเป็นคลาวกับทีฟ้าครับคือคนที่ motion capture พระเอกกับจิลครับคลายฟ์กับจิลก็คือคนแสดงคนเดียวกันแต่ใช้หน้าคนละคนเท่านั้นเอง Thank you, Lubo. And please, feel free to send one of my Stoluses back to your people. Tell them that Rosina Dalamil is back in bed with Sid. Umia los delan. Tu isakelis. Ui. แสดงว่าพ่อเราคุยกับซิดอยู่แล้ว I'm trusting you, Sid. Or should I say, Clive? So be sure not to let me down. I have a reputation to uphold. กลายเป็นว่าลุงเราทำเรื่องดีๆไว้ Well then, I wish you a safe journey south. จะโดน Thank you. จะลงไปกระทืบไททันกันแล้ว It was my pleasure. Come on, Uncle. Let's go. ไปเถอะลุงถ้าได้กระทืบไททันจริงๆนะกระทืบเสร็จจะไปกินข้าวเดี๋ยวมีไซด์เควสด้วย Even forged a butter knife. Perhaps Forge Master Luber's having fun at my I wouldn't put it past him. Oh, wait. Are you Clive? Sorry, my mind was elsewhere. I'm Sava, Master Luber's least accomplished apprentice. Soon to be former apprentice if I don't pass this test. People are buying up weapons faster than the Briar's Kiss can forge them, and here I am, unable to make a decent bit of kitchenware. He wants me to make a carving knife, one that embodies the spirit of Dalamil. I suppose you have any idea what he's on about, do you? I'm afraid not.
Never mind. Thought I'd ask. I could give you a hand if you like. I know how busy the Briar's Kiss is. I'd be a fool to refuse. So? Good question. And then there's this little riddle to keep in mind. The way I see it, there's only one way we'll be solving Lubor's puzzle. We need information. You're right. Now, who to speak to first? There's plenty of folk in Dalamil who use knives for a living. There's the butcher, of course, and any number of cooks. They're bound to have an opinion or two about the tools of their trade. All right. I think we have a plan. I'll talk to every cook I can find. You speak to... All right. Let's hope that someone says something useful. ไปคุยกับพ่อครัวใช้มีดทำอาหารเป็นไซด์เควสนะ Trust Lubor to take a simple test and turn it into a riddle. I'd better get to it. ไอ้เจ้าของร้านมันชอบพูดอะไรเป็นแบบเป็นปริศนาธรรม Welcome, sir. A question, if you don't mind. ขอถามหน่อยนะ I need to know what makes a good carving knife. Carving knife. You a blacksmith or something? เป็นช่างตีดาบเหรอ I suppose. Fair enough. Knives, is it? มีดใช่ไหม First and foremost, it's got to hold an edge. Most knives will make it through fat, no problem, but sinew dulls cheap steel in no time. Give me a blade which can slice through anything that crosses my chopping block, and I'm a happy woman. So a knife that stays sharp. Makes sense. Makes sense. บอกมีดยังคมอยู่หั่นหมูอ๋อหั่นเนื้อนี่อันนี้คืออะไรเมื่อกี้เนื้อถูกแล้ว Everything I've worked for, all those years of toil, every coin I've ever earned is tied up in this place. มันเจ้าของ Are you all right? The baths are closed. Leave me be. โรงอาบน้ That depends on the job. I'd have you save my business, the baths. The water's turned scalding hot and all the crystals in Dalamil wouldn't be enough to cool it. น้ำมันร้อนไป I've no doubt that my woes stem from the... But I can't go and investigate for fear of... I'm bound to these baths in more ways than one. I beg of you. Go to Dusnoff Terrace. All right. Wonderful. Leave the market by the south gate. These baths are all that keep me from an ignoble end in a debtor's prison. My livelihood, my very life, is at stake. น้ำมันร้อนไปอาบน้ำไม่ได้ธุรกิจก็จะเจ๊งช่วยหน่อย Wait inside. They've opened the gate. Lubor was true to his word. Well, we can make our way back to the Fang now at least. What is it? I'm in no mood for chatter. Sorry. Hunter? I have a question. Can you tell me what makes a good carving knife? I assume you use one out in the carving field. knife มีดอะไรอ่ะ Has to be able to put up with some punishment. Can't be dealing with a brittle blade, not while I'm on the hunt. If your knife snaps every time you use it, you'll be spending coin as fast as you make it. Times are hard enough as it is. Thank you. All business, eh? Man after my own heart. So, a carving knife should be hard-wearing and hold an edge. Hardly a revelation. Let's hope Sava had better luck than I did. Do you have water? ทำไมมันเป็นสีขาวอ่ะ I'm not too late. What is it, Lubor? A question that I neglected to ask earlier. Where is it that you're bound? To Drake's Fang. To finish Hugo Kupka. Just as I thought. คิดไว้แล้วเชียว Then allow me to share a secret. ขอ Drake's แชร์ Fang ความลับ is currently riddled with royalists. Talmeki and Walud are allies, and as you have seen, their soldiers work hand in glove. Okay. But no nation has ever before allowed a foreign army to make a barracks of its holiest of holies. Not by choice, at least. And there's more. A man on the inside of the Fang has failed to report for several days. Okay. I fear there may be more trouble lying in wait for you on the road ahead. Okay. Isn't there always? If you're determined to beard the lion's den, then promise me one thing. That you will enter via the mines, where the guard is lightest. I've lost one Cid already. If I lose another, people will start to think me careless.
I don't plan on dying. Not before Kupka does, anyway. Well, so long as you have a plan. ก็ออกมาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ประเทศวาลูกับประเทศนี้เขาจับมือกันแล้วก็เป็นฐานทัพทหารด้วยนะครับ Shall we press on? อ๋อไอ้นี่เองที่ทำให้น้ำร้อน นี่ไอ้พวกนี้เองที่ทำให้น้ำร้อนเข้าใจเล่นด้วย Let's go. Run like the wind. ก็บอกว่าเขาเสียซิดคนแรกไปแล้ว เข้าไปก็อย่าตายแล้วกันเพราะว่าทหารที่ส่งไปสอดแนมในค่ายอ่ะไม่ติดต่อมาหลายวันแล้วคาดการณ์ว่าจะตายแล้วอะไรเงี้ย What the hell are those things? ไอ้พวกนี้นี่เองที่ทำให้ร้อนผมไม่เข้าใจว่าทำไมทรายถึงเป็นมีบอกไหมเดรกแฟงหนึ่งใน one of Varistia 5 remaining mother crystal located in the Dalmatian Republic ก็คือเดรกแฟงคือมีคริสตัลอ๋อยังเหลืออยู่อีก5ที่เรามากำจัดตัวปัญหาที่ทำให้น้ำพุมันร้อนขึ้นดีกว่าไซเควสตลกมากเลยนะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีเยอะนั่นไงจริงด้วย That explains the heat. Farewell. All yours, Torgal. Get him. To me, boy. Out of the frying pan. Enough. ไฟสีฟ้าด้วย เดี๋ยวต้องมีตัวไฟเฟี้ยวๆมาให้สู้แน่เลยกินเสร็จก็หลับโอเค Let's cool things down a bit.
Let's hope it's enough to keep the baths from boiling. โอเคแล้วดูท่ามันนอนถ้าคุณเห็นก็จะแบบน่ารักน่ารักจังเลยพี่ส้มนอนน่ารักอยากให้ตื่นนะ Get out of the heat for a little while. So you learn only that all the cook too heavy. So we're no bad. No, I agree. Right, meaning someone is that the most fragrant herbs and spices. Needed to a silken softness. เฮียครับน้ำนั้นเย็นขึ้นนะครับเฮีย I was hoping we'd be seeing you. The baths grow more bearable by the moment. It won't. I'm glad to hear it. Now, tell me this. What did you find at the terraces? What? Not what I expected, that's for certain. You tell a fine story. That's not to say I don't believe you, though. But I burdened you with my worries enough already. เอามาไปเปิดธุรกิจอาบน้ำได้ละ Right. It's high time I got back to... Hot water โอ้เควสยาวด้วยนะ Fresh bread. Night meat and dark. Fresh from the... Yes, they're quite salty. No use calling Ambrosia now. What I'm hearing? Ambrosia won't help me here.มันแปลงร่างยังไงวะดึง Lord Cook has Thanks, girl. Any luck? Or will you be... Well, I asked her, but... If you're looking to make a knife that will impress a master like Lubor, there are options, they're just not that viable. Featherlight adamantite knives will get passed from generation to generation, never needing so much as a lick of the wood. Adamantite ore is unique to ash, so it doesn't come cheap. And it's beyond my skill. Unique to ash? Are there any materials unique to Dalamil? What are you getting at? You said that Lubor trained you to work iron. Then that's what he'll expect you to use. But he would have known that it would either be too heavy or too... If it's cheap metal you're using, folk first settled Dalamil to get it in hand. If you know the trick, it can be melted. Bloody hell! That must be it! I don't suppose you know the trick, do you? It's hardly my speciality, but I've been a... Looks like I've got some learning, Clive. I hate to ask after all that you've done for me, but... The limestone? Fine. Besides... You'll have no trouble finding... Then I suppose... Right you are. ให้ไปขอให้หาวัตถุดิบอีกชิ้นหนึ่ง ไซเควสนี่มันเกี่ยวกับอันนี้มันเป็นไอคนเมื่อกี้เป็นช่างตีดาบของลูเบอร์ครับชื่ออะไรวะลูเบอร์เขาก็อยากให้แบบว่าไอคนนี้มันเก่งขึ้นให้คำปริศนามาทำไงให้ สร้างมีดที่สุดยอดมาได้ลามสโตน
hanging lanterns, keep the darkness from your... เขาขอร้องว่าไม่อยากจะขอร้องหรอกนะแต่ขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยไปเก็บหินให้หน่อย Ramstone Spring Ram น้ำใสดีเนาะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ป่ะตกปลา looks a lot like another. เดี๋ยวก็ดีที่ไม่ใส่มา Hopefully this is what Sava needs. ดีนะที่ไม่ใส่มาไม่ได้เล่นเกมหรอกตกปลาอย่างเดียวใช่ต้องมันนอนแบบมันนอนน่าอิจฉามากเลยนอนแบบมีความสุขเกินไปชีวิตมันไม่ควรจะมีความสุขขนาดนั้นนะ Finally, we'll be able to get. จริงๆนะมันไม่ควรจะมีความสุขขนาดนั้นนะส้มตอนนั้นที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ได้นอนนะ Look at the detail. หลับอย่างกับแบบโอ้โห Needed to a silken Juiciest meat from softness. greens. It would make a fine gift for your beloved. She'll look at you in quite a different light, I'm sure. The finest fabrics, fresh from the capital. My carpets have pride of place in Castle Dasbog. You too can live like a lord. The most fragrant herbs and spices from the breadth of the Twins and beyond. ส่งให้ดูแล้วหลับอย่างกับแบบชีวิตมีความสุข I wasn't sure how much you'd need, but I hope this is... You are one of the... You and that mutt now. Time to see if limestone is the... นะดูซิว่าจะสร้างอาวุธสุดยอดขนาดไหนเขาไปถามคนอื่นมันจะเป็นมีดอะกองกองแกงแกงกองกองแกงแกงนี่เป็นมีด That'll do, I reckon. A knife forged from the very rocks of Dalamil. Her spirit, if... It's a fine-looking blade. That sounds like Mike. มาสเตอร์มาแล้ว I'm sorry, Forge Master Lubor. Let's take a look then, shall we? First things first, Sava, do you think this is a carving knife worthy of the fine people? What do I... It's sharp-ish, but it won't last long with hard use. And it's heavy, heavier than it should be. You might not think it just to hold it for a moment, but sell that to a cook and you'll never hear the end of it. It looks like someone paid a visit to the terraces. The limestone was a step in the right direction, granted, but one that still leaves you short of the mark. And I was so certain I had it all worked out. I don't know who you found to teach you that little trick, but it's... Next question. How much do you think I would charge if I'd made this? Well, if it... I would say... And who would be able to pay that? The butcher? The hunter? The cooks over at the inn? Dalamil is home to humble traders. Rule number 1 in any business, Sava. Know your customers. Yes, Forge Master. This is just about passable. But only just. I'd say you're worth keeping around a little longer. Starting tomorrow, you'll have an anvil of your own. I will. Thank you. พรุ่งนี้จะได้เป็นช่างตีเหล็กแล้ว What would you do if you were asked to forge a carving knife? I'd do what I always do. Ask who it's for.
If it was for the butcher, I'd make sure it holds an edge. For the hunter, I'd make it as tough as Titan. For the cook, light as a feather. And for the nobleman, I'd make it cost an absolute fortune. There goes a master, all right. It looks like congratulations are in order. I couldn't have done it without you. So much for the Forge Master's riddle, though. The spirit of Dalamil, meaning... ก็คือมันจะสอนไอ้เมื่อกี้มันจะสอนบทเรียนลูกน้องมันบอกว่าเวลาทำอะไรก็ให้ทำให้ตรงตามที่แบบเหมือนแบบมึงจะขายใครมึงก็ต้องรู้จักลูกค้ามึงถ้าจะตีมีดให้พ่อค้าหั่นเนื้อก็ต้องเป็นประเภทนี้ทำให้นักล่าสัตว์จะต้องเป็นมีดประเภทนี้อะไรประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ก็เอาทางตีเหล็กไปนะจะได้เป็นช่างตีดาบแล้วมึงอะไร Is it true what I'm hearing? The finest fabric. Yes, they're quite soft. นี่สั่งโจ๊กมากินนะโอ้พิมพ์กว่าเดิมอีกอะตอนเนี้ย Made from the stoutest stoneware. โอ้วันนี้โคตรพิมพ์อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะสิมบ้าเหมือนเมื่อกี้เขาลุกมาทีหนึ่งใช่ไหมตอนที่ผมเอียดอ่ะแล้วอันนี้พิมพ์หนักกว่าเดิมอีก Silver platters, just like they eat off in Castle Dasbog.คอจะหักแล้วมั้งโอ้ตาเหลือกเลยตาเหลือกเลยแซวไม่ได้แซวตาเหลือกเลยแซวตาเหลือกเลย Just look at the detail, the craftsmanship. You're looking at a future family heirloom. Sweet incense. What candle? Well, we can make our way back to the flag. We should get going soon. Do you have water? Fly, Ambrosia.ตื่นลงมาอย่าเพิ่งนอนวันนี้มาอย่าเพิ่งนอนเดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอนนะลงมานี่มาลืมเลยถ้าโทษใครด้วยพี่ต้อมนะรู้สึกไงเวลาคนกวนตอนนอนอ่ะนั่นมันกระพริบตาใส่วันนี้กินข้าวเปล่าโอ้โหลุกหางดิกเลยแม่งเอ้ยโอ้ทักปุ๊บลุกขึ้นมาเปลี่ยนท่านอนมองหน้าแบบคืนนี้มึงโดนแน่อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งหลับนะนี่มัน There it is. Drake's Fang. Kupka will be hiding inside. คุปก้าน่าจะซ่อนอยู่ในนั้น Along with goodness knows how many guards, all on highest alert. You'll need to keep your wits about you if you're to reach him. So be careful. I will, Uncle. หลานรักครับผมคุณลุง
Before you go, ก่อนที่จะ Clive, ไป allow me to apologize. ขออนุญาตให้ฉันได้ขอโทษ After what befell at Phoenix Gate and the crisis that followed in its wake, I fled. I retreated to my counting house and danced attendance upon the vicereine in the hope it รู้สึก would ผิด bring ตอน me ที่ favor. ฟินิกเกตเหตุการณ์ฟินิกเกต I betrayed my nation to save my skin, like the coward I am. ทรยศประเทศตัวเองแล้วก็ห่วงตัวเอง And I'm sorry. ขอโทษ Uncle, please. ลุงครับ It's not too late, Clive. Rosaria is yours by right, and there are those that would help you to take it back. ยังไม่สายเกินไปคลายฟ์โรซาเลีย Had เป็นของ I ลูก the เป็นของ courage หลาน of my brother, I might already have done so. But that ship has sailed. You, however... No. Forgive me, but I cannot. I fight to build a new world now. ผมต่อสู้เพื่อสร้างโลกใหม่ตอนนี้ A better world. โลกที่ดีกว่า Where men can live and die on their own terms. ผู้คนที่สามารถอยู่และตายด้วยทางที่เขาเลือกเอง I was raised in a nation that strove to improve the plight of bearers. Only later did I realize that spark of freedom did not arise by chance, but was kindled by my father. You would see me follow in his footsteps. And that is exactly what I mean to do. Not by ruling Rosaria, but by extending his ideals to the whole of the twins. Though every soul in the realm may judge my actions heresy, I am certain my cause is just. You really are just like him, you know. หลานเหมือนพ่อมากเลยหลานรู้ไหม Thank you, Clive, for coming back to me. ขอบคุณนะครั I am proud to call you nephew. ที่กลับมาหาลุงภูมิใจที่มีหลานเป็นญาติ Well then, this is where we must part ways. ลุงดีใจ Wish ที่ me หลาน luck in convincing เป็น my หลานลุง Canvarian friend to share his considerable talents. I mean to plunder his coffers and prove นิ่งเป็นหลับ myself อย่าเป็น worthy แด of ก a place in your merry band. แดกซะ Till then, นอนซะ my boy. ไม่สนใจคำพูดคนอื่นเขาหรอก Till then. คืนนี้อย่าร้องนะ Safely, Uncle. And you, nephew. We have much to catch up on, you and I. I shall expect you to regale me with the tales of all your adventures when next we meet. You can regale me too, Torgal. I'm coming for you, Kupka.กินข้าวไหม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 ตาใสเลยครับโอ้เป็นแขนเหล็กด้วยFuck! What did they start? What has that gutter rat done to me? Out of my sight, witch! I'll kill you, Rosfield! I'll rip out your heart! I'll tear you limb from limb!
Peace, Hugo. The table shan't hurt you any longer. He sought to humiliate me. Me! If you hadn't interfered, he would be dead! You truly believe you would have triumphed had the battle continued? Titan would have ground him into dust! And how would he have done that without his head? Shut up! You weren't strong enough, and you call yourself a dominant. Or rather, you did. You mock me, Harbert. Do you see, Hugo? You are weak. Fuck! But so long as that fire burns within you, there is still hope. There may yet be a way for you to take your revenge. Tell me, what must I do? Please, I'll do anything. Just tell me. The heart. What of it? A Mother Crystal's heart is the most concentrated source of ether in all creation. Perhaps you could take advantage of that. Of course, the crystal would not yield her blessing to any ordinary man. But then, you are no ordinary man, are you, Hugo? อย่าบอกนะจะกินคริสตัล Clive Rossfield stole your power, but others have suffered a similar fate, and still managed to find the strength to conjure their icon. Like Benedicta Harmon. Benedicta Harmon. She too drank of the ether and gained a power beyond human understanding. She did? Benedicta. Benedict. I'll do it. My love. I'll avenge you. แปลงร่างอยู่นะ กินคริสตัลเหรอ Run along now, Hugo. You need only to follow the light. You need only follow the light. นี่อ่ะคำว่าไลท์นี่มันไม่ใช่เป็นแบบความดีงามในภาคนี้เลยอะ Muthos is here. Very well, it shall be so. มีทอสคือใครอ่ะ You may leave everything to me, Your Majesty. เชี่ยพวกมึงนี่ความลับเยอะจังเลยวะมันนอนมีความสุขเกินไปหงุดหงิดอ่ะเห็นแล้วหงุดหงิดอ่ะฮะมีความสุขไปเปล่าเลือดสาวใช้เหรอโอ้ตายหาหมดเลยอะไรวะน่ะอ๋อกินคน Did the Royalists bring them from Ash?
Into the Darkness ชื่อ episode Are the beastmen part of the Waluda army now? How the hell did that happen? They spotted us. Let me topple. Taken over the entire mine. สู้ใครอะFinished. อุ้ยมาSo much for the men of the rock. Dalmekia's finest.คริสตัลสีแปลกๆนะมันถึกเหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงว่ามันหนาตัวอะไรวะ
เรื่องมากเลยเนี่ยหันไปหลับสบายยิ่งกว่าเดิมอีกท่านี่มันมีความสุขเหลือเกินมันควรจะสบายขนาดนั้นไหมอ่ะหลังจากที่ทำเวรทำกรรมของคนอื่นไว้ฮะมันไม่ควรจะนอนสบายอย่างนั้นนะคนเรามันต้องลำบากด้วยกันดิวะบันได This must be the way out. อุ้ยตายหมดเลยของใครวะของวาลูอ่ะอุ้ย Won't be sneaking past this one. How did they get in here? ไอ้ยายไก่ครับไก่ครับโอเคเก่งกดผิดอีกแล้วกดช้าไปนิดเดียวบล็อกไม่ได้นอนสบายเกินไปนะส้มกินข้าวดีกว่าโอ้โหก็ดิกเลยกินข้าวดีกว่าฉันไปกินข้าวดีกว่าไม่ใช่ทางนั้นเปิดเฉยๆคัตซีนเฉยเลยโอ้คริสตัลสีเทา By the flames โอ้น่าจะเป็นคำว่าโอ้ my god หลายรอบแล้ว Come on, Torgal. By the flame นั่นแน่บ่งบอกว่ามึงพลาดของแล้วไอ้ไฟ Kuka never did do things by halves. As if taking the mother crystal for his own wasn't enough. He had to build his castle in it.
เปิดประตูมาบานนี้ปึ๊บเราไม่มีของอะไรเลยเราก็คิดว่ามันมีของไงโอเคมันก็กลัวพลาดเนาะนี่แน่เก่งเนาะส้มตื่นเถอะส้มนะเรียกแม่งตื่นเลยส้มตื่นเถอะมาเร็วมาร้องเร็วมาร้องกันเถอะเมียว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 เดี๋ยวนะเอานอนทำไมอะไม่ตื่นมาเล่นกันก่อนอะBy the flames. Come on, Torgal. Kluka never did do things by halves. As if taking the Mother Crystal for his own wasn't enough. He had to build his castle in it. แม่งสร้างปราสาทอยู่ในแบบใจกลาง Let the trial begin. บททดสอบอ่ะ What the hell? With me, Torgal. Go, Torgal.
มันเป็นแค่น้ำจิ้มเดี๋ยวค่อยไปอ่านอีกทีหนึ่งว่าไอ้พวกนี้มันมาจากไหน Seems we're expected. So this is the power of Muthos. Muthos คือใครDid the orcs do this too? Orc มันเป็นของวาลูอ่ะ Orc ทำอันนี้ด้วยเหรอนี่ไงอ๋อมี My Toss หมายถึง The name by which Ultima address Clive is appear to be his title for the vessel for limitless power that he mean to mark of the young lord but what the end requires such thing only Ultima know เหมือนอันติมาเนาะคือบอสใช่ไหมเหมือนอันติมาอยากจะได้คลายเป็นพลังแบบเป็นร่างเหรออันติมาแอดเดรสก็คือที่อยู่ของยังเป็นมิส t ท r รี่อยู่สังเกตว่าหน้านี่มันเหมือนหน้าแม่เราเหมือนกันนะในตัวที่อันโนเนี่ยไอ้พวกเซียมๆเนี่ยแปลงร่างว่ะรอเมื่อกี้เห็นน้องแปลงร่างปะเพิ่งสังเกตThings here for me or for him? กดเพื่อเพิ่มเลือดไม่มีอะไรครับ ability ไหนที่มันต้องอัพอัพแล้วมี3หลอดนะโอเคอันนี้คือบัลลังก์ Some opponent will use ability rivalry interrogate nearby ally and chanting to a profiling button
อ๋อทำให้พลังโจมตีแรงขึ้นโอเคใช้บัฟก็ไปก่อนเลยครับมาห้องนี้ใช่ไหมแสดงว่าผีเป็นคนฆ่าไม่ใช่ออก First orcs, now these nightmares. Is this your doing, Ultima? อัลติมาเป็นคนทำใช่ไหมมันบอกมาเนี่ยมีอยู่แล้วโห This won't be easy. Nice try. Nice try. เดือนแล้วเนาะจอยพังมะเนี่ย เปลี่ยนท่าอีกแล้วนอนนี่คอจะตกถึงพื้นแล้วมั้งใช่ไหมกินข้าวดีกว่า สั่งข้าวมากินดีกว่า You've been busy, Kupka. But where did you go? The heart. หัวใจของคุณน่ะอยู่ที่ผมแล้วไม่ใช่ He's in the sanctuary. I can feel it. Come on, Toggle.
The Inner Sanctum Drake Frank Just what I needed. Better be the last of them. เราไม่ได้เอาสกิลหมู่มานั่นแหละไม่ใช่หรอกโดนกีล้างสมองนะพวกมึงฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคุก้าโอ้โหยังโผล่มาอีกอ่ะฉันสาบานต่อเธอที่รัก What's wrong with him? เป็นบ้าอะไรหลอนแล้วโดนมาเธอร์คริสตัลครอบยำเหมือนนี้ You got away from her! Benedicta! Come to me, Ifrit! มันมีคนใส่ผ้าคลุม2 คน
ไททันตัวเล็กไปเลยเราอ่ะแม่งเอ้ยอลังการกันจังวะตากูละตากูละตากูละถ้าแกทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันแย่โดท่าใหม่อันนี้เราทำไม่ได้Let's give this a try.ดีครับ Fantastic.
โอ้โหตรงเลยอุ้ยชี้ยกไททันกระเด็นเลยอะไรอ่ะเอาคริสตัลไปเหรอแดกหรือเปล่าว่าแล้วเชียวว่าแล้วตัวใหญ่ขึ้นมั้ยทำบ้าอะไรวะอะไรวะเย็ดโธ่เฮียมันจะบังขึ้นไปแล้วนะอะไรอ่ะยิโดอย่างเท่เชี่ยบ้าไปแล้วมันเท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโดนต่อยโอ้โหเว้ยเอาไงโอ้โหเผามันแขนขาดเข้าไปตบมันแล้วดิอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่องปฐมล้อเหี้ย
เล่นไปยิ้มไปได้เป็นบทบ้าเนี่ยคืออันนี้เขาเป็นอีสเตอร์เอ็กครับเฮ้ยแม่งแบบสุดๆเลยอะแม่งแบบโอ้โหแบบคือมันมีสาเหตุอยู่ครับเดี๋ยวก่อนไปดิเฮ้ยได้ อย่าเป็นของฉันโอเค
แขนมันขาดแล้วโอ้มันระเบิดเฮลไฟโอ้ยังไม่เฮลไฟมาแล้วเกินไปอ่ะโอ้แทงหัวเลยเหรอดิ ไฟนอลแฟนตาซีมันต้องอย่างนี้แหละตบมันไอ้ยิบอะไรอ่ะที่เดิมกระแพงโอ้เพลงยังเดือดปลาหินมาแล้วเช็ค
ทคดาวน์แล้วเพลงดีโคตรวิ่งลุกลงไปดิหลบลูดโดนลูดฟ้าอะไรอ่ะอีเทอร์จากมาเตอร์คริสตัลถ้าแกทำได้ดีเอาดีพลังไหวมาดิตัวใหญ่ขึ้นเหรอเย็ดโดอะไรอ่ะไททันเหรอไอ้โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เกมแล้วหายไปซะมันดีมากเลยครับโอ้ยดีมากเลยอ่ะขอบคุณทีมงานมากเลยอ่ะเยี่ยมโอ้ยมันดีจังเลยอ่ะน้ำตาไหลได้ไหมก่อนมันดีอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะบ้าก็มันดีมากเลยอ่ะแบบร้องไห้ทำไมโอ้ยร้องไห้ทำไมมันดีอะครับไม่เล่นเกมมันรู้สึกอย่างนี้นานแล้วอะอาจจะเวอร์ก็ได้นะเฮียดีจัดอะไม่ได้อวยด้วย บ้าผมเล่นเกมตาไหลเลยอ๋อยังไม่จบบ้าอ๋อนั่นเรามีดาบไฟด้วย
ยิ่งเรายิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วโหแม่งขนลุกเลยอะโอ้โหปวดหัวเลยว้าวเข้าไปเจออันติมาได้เลยเปลี่ยนอีกมิติหนึ่งใครตัวเองเหรอใช่มีสิทธิ์เป็นตัวเองอัลติมาเหรอนั่นแกเหรออัลติมาแกต้องการอะไรYour soul is tainted with worthless human will, yet your thirst for power remains undiminished. With every sip you take, you grow in strength, and soon you shall achieve perfection. I don't know what you're talking about. You will accept us, Mythos. It is inevitable. You were created for this purpose, and you shall serve it. Never! Fight it, Clive! Don't let him in! เสียงชัวร์ครับConsciousness. We see now. Human will is so insubstantial it cannot exist. มันพยายามจะกลืนเราครับ You mitigate its weakness by interweaving. ถ้าเกิดครอบครองร่างเราได้ก็คือมันก็จะตื่นอ่ะคือเราเก่ง We had merely to purge you of your will to claim our vessel. It appears we first have to sever every thread of the consciousness that supports it. No matter. The time to build a new world is not yet upon us. We will contemplate.หน้าอกอ๋อขนนกคนที่น้องให้ไว้เหมือนห้อยพระว่ามั้ง Thank you, Joshua. ขอบคุณนะโจชัว One can no more command the power of ether by drowning in its flood than one can constrain the tides by standing in the sea. I had thought Hugo wiser than this, but it seems his head was full of rocks after all. Titan was strong. Your Majesty. นี่แหละของจริงผมก็ชอบเลย For 5 years, that man lived only for revenge. 5 ปีผู้ชายคนนั้นอยู่ด้วยต้องการก้าวแค้น fiction, even as it swept him into the abyss. One cannot change one's nature through force of will alone. Only the Almighty can do that. Hugo Kupka, the man who gave his life for a woman's head. A fool like all the rest. What is it? เศษคริสตัลเหรอ
that the death of a mother crystal should be so beautiful. โอ้สวย Some medicine, my lord? ยาคนนี้อีกแล้ว I have salves, potions, anything you need. Stop bothering me, urchin, or you'll feel the back of my hand. น้องคนนี้อยู่สองที่แล้วเราเจอคนนี้สองคนแล้ว You must consider your health, my prince. If a show of force is needed to keep the Dalmex at bay, you may trust in your dragoons. I beg you to call on Bahamut only as a last resort. His strength comes at too great a cost. โอ้ยเนี่ยใช้พลังบ่อยจัดร่างกายเหมือนกัน to an armistice with the Republic, and yet the Emperor still plots its ruin. For now, the Dalmex suspect nothing, and as long as I can hold their gaze, war need not be inevitable. But more than that, Bahamut is the champion of the Empire. When our people look to the heavens, the sight of him gives them hope. โถสต็อปก่อนโอ้ยในที่สุดก็ใส่ LGBT มาด้วยเชี่ยกดไลค์เลย Forgive me, Terence. That you were my master. But alas, I will always be your loyal servant. should the Council's brazen maneuvering prompt the Republic to tear up their own treaty and launch a new assault, our soldiers would advance to meet them, cutting across the Central Isles, but not in time to prevent their forces from breaching the southern defenses and storming Twinside. And so the capital would become a battlefield. Thousands of innocents would die. I cannot allow that to happen. There is one small mercy, at least. You will not be forced to do battle with Titan. Would that I could avoid doing battle at all. 1,000 pardons, Your Highness. ขออภัยยังรู้ What is it? อะไร Olivier has been made emperor. What is the meaning of this? My father's orders. What were they? Quickly! Yes, Your Highness. His Radiance requests that Your Highness maintain position here and... น้องชายถูกแต่งตั้งให้เป็นจักรพรรดิเหรออ่านผิดหรือเปล่าในระหว่างที่พี่ชายมันอยู่ที่นี่ Terence. Yes, my prince. I must go to the palace. I'll ready your steed. What is it now?
Forgive the intrusion, Your Highness. มึงว่าจะมีใครตายแล้วอีอ่ะ I know you. ฉันรู้จักนาย At ease. อย่ายุ่งนะ We stand in the presence of the Phoenix. Phoenix. You wouldn't want to get your fingers burned. ถ้าไม่อยากให้นิ้วไหม้ก็เก็บ I'm not interrupting. ฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้ขัดจังหวะนะ Though I admit, I did not expect such a distinguished guest. How many years has it been since the remembrance ceremony? 20? I thought you long dead. คิดว่านายตายไปแล้ว Do I address a ghost? Many have told me that I look like one. But no. I'm alive. Just. ดอกไม้นี่มันมี Prince Dion of the House Lesage. I have a tale to tell you. ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ อยากเห็นตอนแม่อยากเห็นตอนแม่แบบเห็นโจโฉจังเลยอ่ะโอ้มันฟินไปหมดเลยอ่ะเราควรพักก่อนไหมครับเล่นยาวแน่ๆเลยอ่ะต่อไปอ่ะมันไม่หยุดหรอกอย่างเงี้ยI'd better give Otto the good news.นึงนะครับ
ways need patching up. Welcome home, Sid. What became of Kupka? Haven't we heard anything? Try to stay calm. I'm sure we'll hear something soon. A sun hath topped the mountain, the dawn hath kissed. Ivan's newest dish is aครับผม You look like you could do with a drink. Might be a mo. เนี่ยดื่มน้ำแล้ว Oh, keep your mug handy. ว่าแล้วเชียวว่าต้องพิมพ์จะจริงด้วย Clive? What do you want? And? If the state of our coffers is anything to go by, สั่งข้าวไปแล้ว มันส่งจดหมายมาขอโทษครับ บอกว่าที่ต้องเทสเพราะว่าแบบ เพื่อสร้างความมั่นใจครับ ตัวชื่ออะไรลูเบอร์โอ้ยดีอ่ะ เล่าเลยอ่ะ ดีจัด we're seeing troops. ดีจัดยังค้างเลยอารมณ์เนี่ย And how may I assist you today? Allow me to educate you. ขอดูหน่อย มันเป็นจักรพรรดิแล้วใช่ไหม
ชื่อยังไม่แน่ชัดว่าชื่ออะไรโอ้แบบว่ามินิพูเลตนี่แปลว่าล่อลวงปะมินิพูเลตใช่น่าจะล่อลวงนะเนี่ยหลอกใช้คุกก้าคือมนต์ศูนย์น่ะ คือมันมีFinal Fantasy 14ใช่ไหมครับอธิบายพี่ต้อมกันเมื่อกี้ผมตื่นเต้นอะไรFinal Fantasy 14มันเป็น Final Fantasy ภาคออนไลน์ครับแล้วตอนที่ผมซื้อ PlayStation มาเนี่ยตอนซื้อ PlayStation 4 มา เมื่อเกือบ10 ปีครับน่าจะประมาณ8 ปีก่อนนะเพราะว่าซื้อมาเล่น Final 14แล้วผมอยู่กับมันมาประมาณ1 ถึง 2 ปีครับก็คือเล่นกับทีมงานที่ทำภาคนี้แหละทีนี้ ด้วยความที่มันเป็นเกมออนไลน์ใช่ไหมครับครั้งแรกที่เราจะต้องสู้กับมนต์ศูนย์น่ะเราตัวแรกที่เราจะได้สู้นะคืออีฟีดครับแล้วตอนนั้นผมตื่นเต้นกับการสู้อีฟีดมากก็คือแบบมันต้องมีคน8 คนน่ะใครก็ไม่รู้จักเข้าไปสู้กับอีฟีดแล้วมันก็จะมีแบบการต่อสู้แบบไม่ใช่เดินเข้าไปฟันแล้วจบอ่ะมันก็จะมีแบบว่าอีฟีดมันใช้สกิลตรงนี้ที่พื้นใช่ไหมครับเหมือนที่เห็นนี่แหละต้องหลบนู่นหลบนี่อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเราตีเขาไม่ทันเขาก็จะระเบิดตายทั้งหมดอะไรเงี้ยตายหมดเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่เขาเรียกว่าแบบว่าเหมือนมันช้าพลังอ่ะแล้วถ้าเกิดเราสู้มันไม่ทันใช่ไหมมันก็จะตายเราก็จะตายเริ่มใหม่เล่นไม่เก่งก็อาจจะรอบนึง5 นาทีรอบนึง10 นาทีแล้วก็ตายเริ่มใหม่โดยประมาณเนี้ยสู้กันรอบนึงแรกๆก็สู้กันไม่ได้พอหลังๆก็เก่งขึ้นใช่ไหมครับก็สู้ได้มันก็จะมีท่าไม้ตายของแต่ละคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคือมันจะมีโหมดที่เรียกว่าสู้กับ Efeat normal ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีโหมดที่เรียกว่าสู้กับ Efeat version hard แล้วมันก็จะมีโหมดที่เรียกว่าสู้กับ Efeat version แบบยากที่สุดไอ้ยากที่สุดเนี่ยคือแบบผมสู้ประมาณ3 วันหมายถึงว่าผมใช้เวลากับมันวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเงี้ยเล่น3 วันกว่าจะผ่านก็คือมันยากอ่ะมันต้องคุยมันต้องสื่อสารอะไรเงี้ยครับใช้คน6 คน8 คนอย่างเงี้ยคนนึงพลาดก็ทำให้คนอื่นพลาดอีกคนนึงพลาดก็ทำให้คนอื่นพลาดอะไรเงี้ยครับแบบถ้าใครพลาดมันจะล้มกันไปเป็นโดมิโนเลยนี่คือความโหดของทีมสร้างนี้นะครับทีเนี้ยไอ้ไททันเนี่ยที่ผมบอกอ่ะเมื่อกี้เห็นบ้างว่าเรายืนอยู่บนหินใช่ป่ะแล้วหินมันค่อยๆหายไปเห็นป่ะคือมันเป็น ผมสู้เป็นเดือนอะไททันในFinal 14อะเลิกงานมากลางคืนแล้วก็มาเล่นใช่ป่ะแล้วด้วยความที่เราอยู่ประเทศไทยอะเราเล่นFinalออนไลน์แล้วมันจะไปอยู่เซิร์ฟแบบเซิร์ฟอเมริกาเซิร์ฟอังกฤษเซิร์ฟญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับอินเทอร์เน็ตของผมอะของประเทศไทยอะเวลาไปเล่นเกมเนี้ยมันจะดีเลย์เหมือนไททันมันยกมือใช่ป่ะแล้วมันทุบปึ้งแล้วตัวทุกคนอะมันจะกระเด้งตกเหว
ถ้าใครตกเหวก็คือเริ่มต้นใหม่เมื่อกี้คือทุกอย่างที่มันอยู่ในเมื่อกี้การต่อสู้มันคือท่าของ Final 14ครับแล้วแบบมันก็แบบผมก็ยิ้มเพราะว่าทีมงานมันเอาอันนั้นมาแล้วขยายให้มันเป็นแบบสเกลเมื่อกี้คือแม่งดีมากเลยหินตกมาจากฟ้าหินหายเพลงฮิปฮอปเมื่อกี้ก็อยู่ใน Final 14แต่ว่ามันคนละเพลงกันก็เลยแบบเจ๋งมันเอาลายน้ำมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบดีแล้วเราอยู่กับมันเป็นเดือนอะเราก็เลยแบบจำมันได้อะเล่นจนเคลี้ยงจอยอะมันยากจนแบบเคลี้ยงจอยอะเห็นเปล่าแรงเอสแล้วที่ผมบอกว่าผมชอบไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ที่มันเป็นไอ้ราชาของวาโลอ่ะเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ครับมันคือกิมมิคของโอดินมันคือกิมมิคของไฟนอลก็คือว่ามันจะมีมนต์อสูรที่ชื่อโอดินนะครับเขาจะขี่ม้าใช่ป่ะแล้วเขาจะมีท่าอยู่ท่าหนึ่งคือแบบฟันทีเดียวอ่ะน่าชื่อท่าซันเกสึมั้งคือฟันทีเดียวอ่ะตายหมดเลยฟันทีเดียวก็ตายหมดเลยนะ นั่นแหละแล้วเราอาจจะได้ท่านั้นมาเพราะว่าเราจะต้องสู้กับเขาใช่ป่ะก็เหมือนเราก็ได้สู้กับคนอื่นมาอะไรเงี้ยมันก็จะน่าจะเฟี้ยวอยู่อยากสู้กับมันละบาฮามุดก็น่าจะเฟี้ยวเพราะว่าบาฮามุดก็เฟี้ยวครับบาฮามุดก็เป็นแบบสิ่งที่คู่กับไฟนอลมันตั้งแต่แรกแล้วมังกรอะไรครับแต่ปกติบาฮามุดนั่นแหละจะเป็นแบบเป็นฝ่ายพระเอกไม่ค่อยเป็นตัวโกงเท่าไหร่ภาคนี้ก็คือโกงหมดเลยอ่ะอาจจะโอดินเป็นฝ่ายดีก็ได้เพราะว่าโอดินก็พูดอยู่สักพักหนึ่งว่าอยากเปลี่ยนแปลงโลกอะเนาะแล้วตอนที่แบบคริสตัลแตกเมื่อกี้ก็บอกว่าสวยจังโอดินอาจจะเป็นคนดีก็ได้ความมืดเป็นคนดีแสงสว่างเป็นตัวโกงแทนอะไรเงี้ยเขาเดาเรื่องไม่ถูกแล้วครับเดาเรื่องไม่ถูกแล้วอันนี้เป็นระบบชื่อเสียงนะคือถ้าเราทำเควสเยอะๆเราก็จะแบบได้แต้มมาปลดล็อกของข้างล่าง850อะ Come again. I may have more for you. Yeah. เดี๋ยวเวลาข้าวหัวรอข้าวเลยค่อยเล่นในเรื่อง ไอ้ส้มมันลงมานอนข้างๆ The Velcroy Desert Damakia Among Republican merchants report about of caravan being crushed by backbrother creature nature he show who took upon them slave who sleep ปั๊บอยู่ตรงไหนวะ Desert Trader The Velcroy Desert นะ The Velcroy Desertดีครับดีสนุกดี The Velcroy Desert มีศัตรูตัวหนึ่งอยู่แถวเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนลองวิ่งหาดูระหว่างรอข้าวทำไมพูดเรื่องข้าวแล้วเองมานอนข้างๆอ่ะ ได้ยินเรื่องข้าวไม่ได้นะนี่มาลงมานั่งฟังมั้งอะไรไททันไหนครับหน้าง่วงมากเลยนอนไปนอนนั่นไงใช่ไหมไม่ใช่
เราหิวข้าวอ่ะจริงมันคือตัวอะไรยังไม่รู้เลยแข่งขึ้นอย่างเงี้ยตึมนี่นายจ้านี่นายจ้าพี่M 2.5จ้าใช้พลังเวทมนต์เอาลมเป่าที่จมูกออกไงเดี๋ยวข้าวแป๊บครับ
ฮัลโหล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 Thanks, girl.นี่คืออะไรอ่ะเอาอีกแล้วความลับเยอะอีกแล้วความลับเยอะอีกแล้วเดอะแฮนด์ออฟไททันเหรอเดี๋ยวเจอศัตรูตัวที่ตามหาตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมลงสตรีมไปกินข้าวครับอาจจะมาเล่นใหม่นะอาจจะหรือไม่มาถ้าอยากเล่น Run like the wind. ช่วยมองหาหน่อยศัตรูตัวแปลกๆมันบอกว่าอยู่บริเวณนี้แหละเราไม่บอกเลยว่าตัวอะไรจัดไปครับร้องไห้ทำไมวะคิดไปแล้วไม่น่าดึกเพราะว่าอาจจะแบบอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยครับกินข้าวเสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานเนาะคงไม่ได้เล่นดึกอะไรมากอย่างมากก็ไม่เกินตี 1ต้องเลิกเล่นเลยตัวนั้นหรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่าตัวนั้นหรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ No. Stakes. มันกว้างเลยนะมันไม่บอกว่าตัวอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรเอ่ยอ่ะ
นั่นบอกว่าอยู่แถวนี้แหละงั้นเราล้อขวาก่อนแล้วกันรู้เยอะส้มอ่ะเนี่ยจะกินอย่างเดียวเลยส้มตัวนั้นหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้สลาเมนเดอร์ปะไม่ใช่หรือเป็นนกวะไม่ใช่หรือตัวนี้อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้เรายังไม่เห็นศัตรูที่มันเป็นแปลกๆอะครับก็เลยแบบว่าต้องเดาหน่อยเป็นตัวอะไรเราอยู่ข้างขวาก็ได้นะข้างบนเพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่โอ้โหหิวข้าว มีสิทธิ์ปะไม่ใช่อันนี้มันเล็กไปมีสิทธิ์ที่จะเป็นตรงนี้อยู่เหมือนกันนี่ไงใช่ไหมถ้าลงจากนกเองแสดงว่าใช่ใช่ครับลงจากนกเองฟาสติกโทคาร์ลอนโอ้โหเต่าหน้าดุด้วยน้ำแข็งเหรอ Well, Clyde, it looks like you're gonna need an even bigger sword. ใช่เปล่าครับโอ้โหจนได้นี่น้ำแข็งจริงเลยมัน โ
มาสุดยอดเลยกดผิดปุ่มIt should have stayed in its shell.เสียงนี่แบบขอข้าวหน่อยอยากแดกข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับเดี๋ยวมาใหม่ครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไปรีความมันได้ที่ YouTube นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัพคลิปให้หมดทุกอันเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ